Hola a todos, soy Yaisa Bejarano Martínez, estudiante de Enfermería de la Facultad Ciencias de la Salud de la Universidad Tecnológica del Chocó. El día de hoy vamos a realizar el examen físico con el objetivo de aplicar conocimientos teóricos adquiridos en clase a la práctica. Vamos a encontrar lo que es la inspección, la palpación, la auscultación y por último la percusión. También haremos toma de signos vitales, tomas de medidas antropométricas. Dentro de los aspectos que vamos a examinar tenemos piel y mucosas, tenemos cabeza, tenemos cuello, tenemos tórax, abdomen y extremidades. Vamos. Ingresa nuestro paciente al servicio médico, hacemos una inspección rápida de cómo está ingresando, cuál es su forma, cuál es su fase, si está haciendo algún tipo de gesto. Hacemos preguntas para ver si se encuentra ubicado en tiempo, lugar y espacio y procedemos a explicarle el procedimiento que le vamos a realizar. Antes de continuar, no nos podemos olvidar de nuestro lavado de manos. Como primer paso, vamos a pesar a nuestro paciente. Pedimos que retire su calzado y se suba a la báscula. Este paciente tiene un peso de 46 kilogramos. Posterior a esto, vamos a mirar cuál es su talla, cuánto mide, si tiene una estatura adecuada para su edad. Tiene una estatura de 1,60. Pedimos al paciente que se sienta en la camilla para realizarle la toma de signos vitales. Antes, le hacemos una breve explicación sobre el procedimiento a realizar. Vamos haciendo preguntas de rutina a nuestro paciente que nos ayudan a llegar a un diagnóstico más certero y crear un ambiente agradable entre el paciente y el profesional. Preguntamos sobre sus hábitos alimenticios, rutina diaria, si hace deportes, entre otros. Para la toma de la tensión arterial, descubrimos el brazo de nuestro paciente. Nos aseguramos de que tenga una buena postura para que no nos salgan alterados los resultados. Antes de todo, también nos asesoramos de que nuestros equipos se encuentren en óptimas condiciones. Nuestro paciente ha arrojado una tensión arterial de 125/80 miligramos de mercurio. Pedimos amablemente a nuestro paciente que se descubra la parte superior del cuerpo para realizar la toma de temperatura y demás exámenes. Para la toma de temperatura de nuestro paciente, nos aseguramos de que la axila se encuentre seca y ubicamos nuestro termómetro. Hacemos toma del pulso y una vez finalicemos, realizamos toma de la respiración sin que él se dé cuenta de que lo estamos haciendo para que no salga alterado. En la inspección de piel y mucosas, nos aseguramos del color y pigmento, higiene y lesiones de esta. Miramos que nuestro paciente tiene una pequeña herida en la parte posterior del codo. Le realizamos palpación a nuestro paciente para detectar humedad, la temperatura, la textura de su piel y qué grosor tiene esta. También miramos si tiene movilidad. Vemos que nuestro paciente es de piel morena y su piel no tiene un grosor abundante. En la cabeza realizamos inspección del cráneo, miramos su posición, su forma y su proporción. El cráneo de nuestro paciente es un cráneo normocéfalo, miramos la implantación capilar, la cual es abundante. Vamos explicando los procedimientos a nuestro paciente para así conseguir una colaboración más óptima de él. Inspeccionamos sus ojos, donde miramos sus cejas, sus párpados, sus pestañas, la forma de ellos, la simetría y miramos cómo se encuentran las mucosas de esto. Nuestro paciente tiene conjuntiva palpebral hidratada y pupilas isocóricas. En las orejas realizamos la inspección y palpación, miramos la integridad de la piel, la forma, el tamaño, la simetría, la posición de las orejas, su sensibilidad y la audibilidad. Lo hacemos en ambas para que nos aseguremos de que se encuentra una simetría entre las dos. En la nariz realizaremos la inspección de su forma, posición, integralidad, permeabilidad
y examinaremos también los senos paranasales, los cuales se encuentran sin dolor a la palpación. También miraremos si hay secreciones, si hay lesiones, cuál es el color de esta, miraremos si hay presencia de masas y cuál es el tamaño y la forma de esta. En el examen de la boca cerrada miraremos su simetría, su forma, el color, el volumen de sus labios. Con la boca abierta miraremos la mucosa bucal, las encías, los dientes, cómo se encuentran las glándulas salivales y el paladar, las amígdalas y la lengua. Ahora pasamos al cuello, donde hacemos una inspección de forma, volumen, tamaño. Vamos a mirar cuál es la movilidad, si encontramos los latidos y presencia de tumores. Miramos la movilidad, si hay dolor, nuestro paciente no expresa dolor en ninguno de los movimientos. Y hacemos exploración, palpación de ganglios linfáticos, de la glándula tiroides, de los vasos del cuello, de la laringe, la tráquea, y el paciente no expresa dolor ante ninguno de estos exámenes. Pedimos amablemente a nuestro paciente que se acueste en la camilla para realizar la exploración del tórax. Hacemos inspección del estado de la piel, la forma, la simetría, la estructura musculoesquelética, miramos si hay expansibilidad torácica. Hacemos palpación de nuestra caja torácica para mirar si hay algún tipo de anomalía de lesión. Pedimos a nuestro paciente que hable, que diga 33 para mirar la vibración de nuestra caja torácica. Pedimos que respire fuerte para mirar la expansibilidad. Hacemos la percusión dígito-digital en la caja torácica de nuestro paciente para determinar cuál es la región pulmonar y mirar si hay algún tipo de anomalía. Miramos también la simetría de las tetillas de nuestro paciente. Pedimos que se ponga en posición de cúbito lateral para realizar la percusión en la parte de atrás de los pulmones y mirar cómo se encuentran. Realizamos auscultación cardíaca y pulmonar, donde le pedimos al paciente también que se ponga en decúbito lateral y le pedimos que diga 33 para mirar cuál es el ruido que se origina al él hablar. Hacemos una flexión asistida con el paciente para mirar si hay algún tipo de tumoración o hernia en la parte abdominal. Vemos la simetría del abdomen de nuestro paciente y vemos que es un abdomen plano. También miramos los movimientos que se realizan al respirar. En la palpación miraremos el tono muscular, la sensibilidad, las pulsaciones y si tiene algún tipo de acumulación de líquido. Hacemos una palpación unimanual y luego hacemos una palpación bimanual para mirar la presencia de masas más profundas. Realizamos percusión dígito-digital para mirar el tono y los límites de los órganos abdominales. Auscultamos sonidos intestinales, sonidos vasculares, sonidos gástricos. Vemos que estos se encuentran normal en nuestro paciente. Explicamos a nuestro paciente que vamos a examinar extremidades superiores e inferiores. Realizamos inspección y palpación de sus manos. Miramos que no hay callosidades en las manos de nuestro paciente. Miramos sus uñas y encontramos que en el dedo meñique tiene una pequeña cicatrización anómala debido a un evento adverso que tuvo en su niñez. Realizamos movimientos suaves para ver si hay algún tipo de dolor al ejecutarlos. También inspeccionamos la higiene y lesiones de esta misma área. Y lo realizamos en ambos miembros para que haya simetría. Realizamos lo mismo en sus miembros inferiores. Miramos si hay presencia de callosidades, la cual nuestro paciente la tiene. Realizamos movimientos pasivos. Nuestro paciente nos refiere de que al realizar los movimientos en su pierna izquierda encuentra presencia de dolor en la rodilla por un golpe que tuvo anteriormente. Una vez finalizado el procedimiento, pedimos a nuestro paciente que se vista
y se retire de la camilla. Procedemos a explicarle cada uno de los detalles que hemos encontrado en la exploración física. Preguntamos si tuvo algún tipo de molestia, algún tipo de dolor en la realización de este. Una vez consolidados todos los datos obtenidos, procedemos a explicarle a nuestro paciente cuáles han sido los hallazgos que nosotros hemos evidenciado. Damos educación sobre algunos hábitos de higiene bucal y realizamos campaña de promoción y prevención. Algunos de los hallazgos que hemos evidenciado en el examen físico de nuestro paciente es que se encuentra reducida la movilidad en la rodilla izquierda. Encontramos algunos tipos de heridas en la piel, los cuales no son graves. También hay una cicatrización anómala en su meñique de la mano derecha, los cuales tampoco son un índice alarmante. Esto ha sido todo. Mil gracias.